Majeng umat Hindu, Umanis Galungan wantah pinaka galah simakrama wiadin mapupul sareng kulawarga. Parindikan puniki dahat mabuat sajeroning nincapang karumekatan pasemetonan. Umanis Galungan wantah pinaka silih tunggil dudonan pamargin rahina Galungan majeng umat Hindu. Galah puniki ketahipun kanggen galah masimakrama wiadin mapupul sareng keluarga, utawi kanggen galah masesanjan sareng keluarga risampune lebet midabdabin pamargin rahina Galungan. Pangurati sosial Anom Adi Putra nureksain, simakrama antuk ngrauhin pasemetonan majanten dahat mabuat sajeroning nincapang karumaketan makulawarga. Tata susila sane sayan kaon taler prasida katambakin majalaran antuk pangupaya punika. Pakeling rahina Galungan manah taler nenten kaanggen majeng pabuat sane kaon, napi malih kantos ngaonang katreptian wewidangan, sakadi antuk konvoi utawi mamunyah. Tiosan tan anut sareng ajah-ajah agama, taler prasida ngwetuang pikobet anyar, napi malih kantos ngwetuang biyuta. Bilih-bilih ring taun politik sakadi mangkin, biyuta pantaraning simpatisan majanten dahat dangan. Pertama, pada saat Galungan kita bersama kan bersembahyang pura, baik itu Pura Kahyangan Jagat atau pura keluarga, kan gitu. Mungkin pada saat Manis Galungan itu, alangkah baiknya kita pakai acara masimakrama bersama keluarga, saling mengamalkan, kemudian bisa juga berekreasi. Nah, misalnya keseharian kita kan mungkin disibukkan dengan rutinitas, ya, sehingga Manis Galungan itu bisa kita manfaatkan untuk berekreasi, misalnya ke Tiosan punika ring Umanis Galungan, karumaketan pantaraning agama majanten manah taler setata katitenin becik, nyujur santi saha nyaga karajegan NKRI. Tri Maja.